U-Amila Yawani waseCawa nongumfundi webanga lethoba kwisikolo iNomzamo kunye noJadwin Malchus waseKariyerha ofunda ibanga lesibhozo kwisikolo iJohn Weltini ziintshatsheli zeJB Magongo Foundation Golf Challenge kwicala labantwana. Aba bantwana babonise isakhono sabo sokuba zincutshe kumdlalo wegolf bephumelela ngamanqaku afikileyo kuma-20 kwibala legolf eGqeberha. Ezi ntshatsheli zisakhulayo neziphumelela ibhasari yama-2,000 imbasa, iindebe zegolide kunye nezipho ziyavuya ngempumelelo yazo. Ndiyavuya kakhulu namhlanje kuba ndiwinile. Kandicinga uba ndizawuwina namhlanje enokuba bendiprakthiza ndifuna uwina le chance ndiyifumene ke namhlanje. I'm feeling a bit nervous, but I did expect to win this because I did train for half a year for golf. Bathi ukuthatha inxaxheba kolu khuphiswano kutsho kwaphuhlisa izakhono zabo nanjengoko bephumelele. My skills improved because it's my first time playing this today, and I was very bad before, but now I'm a champion. Umseki wesiseko umfundisi uRuben Magongo uthi injongo yesiseko kukuvuselela umdla wokudlala igolf kubantwana nakubantu basezilokishini nasemaphandleni nanjengoko ingumdlalo ongavamanga kubantwana nakubantu bezindawo ngenxa yokunqaba kwamabala egolfu. I grew up in a golfing family. My father played golf as early as 1955-56. I noticed that my father was a golfer that loved golf, and he played golf together with his friends. And during those days, there were no proper golf courses for black people. Yet, in spite of all those challenges, they kept on playing golf. We were not able those days to play in these beautiful golf courses that belonged to the whites during the apartheid time. Umfundisi uMagongo uthi nanjengoko bethe gqolo ukubamba ukhuphiswano lwegolf nyaka nanyaka ukusukela ngo-2019 bakwayidinga inkxaso karhulumente. Iminqweno yethu yeyokuba sihoyakale kurhulumente kwigolf iduru. Abantwana sibadlalisa free of charge, si-organize ne-transport for them, si-organize nokutya for them, sibanxibe i-golf shirts ne-caps so that babe neat, because i-golf is associated with neatness. Neatness is encouraged in golf. Omnye weenkampani ezixhasa olu khuphiswano lwegolf nokwalilungu losapho Ayanda Magongo uthi kubalulekile ukuba iintsapho zixhasane yaye ukuphuhlisa lo mdlalo kwiindawo apho ungadlalwa kakhulu kuzo kubalulekile. So i-JB Magongo Foundation iphuma ngenxa yotatomkhulu wam. So I had to sponsor ndiyifamily, and yonke into mosiqala ngefamily. So if you're not supported by family, then kubi kuwe. So I'm inspired by this whole thing. And nyani nam ndiyayidlala igolf njengoba ndidlala nje nam namhlanje. And I want to see other kids, black kids, female kids playing golf as well. Umququzeli wale tumente uthi uye wadibana nemicelimngeni eququzeleni le tumente ekwatsho nokuba baza kuqinisekisa ukuba kwixa elizayo le mingeni ayibikho. I did encounter a lot of challenges. Firstly, I had to organize for the kids to be on the golf course at the right time for the tournament. Secondly, the kids are battling to keep time for the tee-offs. And the challenge is to train them how to keep the time and how to keep the field moving. Because if we don't keep the field moving, so there's a delay on the field, so the whole field will be on a delay. So those are the challenges that we have to go back home, and we teach the kids from the coaches how to train the kids so that they can know when they come to the golf course,
They know all those challenges. Ukanti abadlali abaphumeleleyo kwicala lamadoda kwicandelo labadlali begolf nguRoman Jacobs waseGqeberha. Kwicandelo labo bangengobadlali kodwa bebethatha inxaxheba kuphumelela uLuvuyo Maqhuntulu ozinze Gqeberha. Baphumelela indebe, imbasa zegolide kunye nempahla yasekhitshini. Kwicala lamanenekazi kuphumelela uNosisa Bhenxa naye ugoduke nendebe kunye nembasa yegolide kunye nesipho. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eGqeberha.